Da ga otvori me Kapakov. Da iznese me na vozduk. Ovdje se zaduši me bo sobstvenata smrdeja i močka. Što s meni? Što sme? Vojnici ili dobitok? Što je? Što se zverite po meni? Da ga otvori me Kapakov. Kapakov! Hajde, pomene! Pomene! Poveli. Благодарам, господине Мајоре. Сакаш уште една? Благодарам, господине Мајоре. Благодарам, господине Мајоре. Što je ova, potporučniče Maki? Ova je morska voda. A tebe ti беше dobra, a? Не ми беше, но ми наредивте. A ako ti turев уште една? И не ќе испиев. Собој ги панталоните. Заврти се. Колосално.